Aa, siusi. Ajunngilaq. Uangaana massakkut piareersarujussuartigut ullumikkut unamminissannut. Taava ingerlannginninni qalimaana igapallalalersugut, ris med grøntsager. Tuaviina. Tassa nereerpunga, taava massakkut errartakka panersaatipallalalerpakka. Tassa massakkut piareerpunga, klubbimi pisilerujulerpunga. Tassa massakkut klubbimi pisorujoorpunga. Google Map malillugu en timertussaavara. Taanna massakkut tallimanngorpoq. Taava arfineq-marlunut naapittussaagakku. Taava ilimagaa god, perfekt tidspunkt. Karl, skal vi spille i dag? Ja, kan du sige hej, Sushi? Hej, Sushi, ja, Karl. Hej, Sushi. Tassa massakkut unammiartilerpugut. Aana Angula. Angula. Robert. Qallunaatut Robert. Robertinho. Yes. Ja. Det er faktisk sygt, jeg har aldrig nogensinde spillet mod... Jo, det er løgn, jeg har spillet mod HB. Tassa aana unammiffissarput. Kiassasoq ullumikkut 18 graderpugut. Tassa massakkut halv timemiinnanngornerpoq unamminissarput. Akik unammissasoq. 52, de må ikke trække vejret. De har ikke kondi. De skal blive ved. Bliv ved. Ja! Tilbage, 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 tilbage! Vær klar! Tassa massakkut anden halvleg aallarteqqammerpoq. 2 timer kinguaqqavugut. Uanga arsarnerlunga nammineq anisippunga. Taava una sulaarluni naala, naala. Kisianni 2 timer qanma kinguaqqavugut. Nej, skal lige have. Jeg har ingen selvtillid i dag. Tassa massakkut qanma unammereerluta angerlalerpugut, 2 timer ajorsarpugut. Uanga arsarnerloqaanga. Jeg lægger det på min skulder. Ja, ja, taava massakkut angerlarujulerpugut. Du skal sige, at du var ringe også. Ja, det sagde jeg også. Tassa angerlaqqammerpunga. Qujanaqaaq, Anders angerlakkaminga pisitsissagaluarama. Ja, ippassaarun qanoq maanna. Rejsekorti tjekkuissallugu. Ila ississagaangat tjekkinnertaarta. Taava anigaangat aamma tjekkuertassaagatta. Taava ippassaarun tjekkuinngitsoorama. Taava qanoq maanna akiliikkuloorlunga. Taava pussersinnaajunnaarlunga. Imaattumik pisisaraluarama, månedskort. Ja, månedskort. Taava qanoq maanna. Sjællandimut sulartileriarama pisinnginnama. Taava rejsekort atiinnarlugu. Ja, taamaammat. Yes, tassa taava angerlariarama tassa aamma vlog unitsilerpara. Qujanaq isiginnaarsinnaagassi, tulliani takuuk.